Tere päevast! Minu nimi on Germo Kukk ja ma töötan Sisekaitseakadeemia Politsei- ja Piirivalve Kolledžis õpetajana. Ja minu tööülesanneteks on välja õpetada tulevasi politseametnike, et nad oskaksid ohutult alarmsõidukit juhtida. Teile mõned mõtted. Me kõik oleme liiklejad, kas siis jalakäijana, jalgratturina, sõidukijuhina või juhime tõukerataste. See tähendab seda, et meil kõigil on kohustus arvestada üksteisega, täita liiklusreegli nõudeid ja arvestada, et peale meie on liikluses ka veel alarmsõidukide. Alarmsõiduk siin taustalgi, kui me näeme sellist alarmsõidukit, siis me peame enda jaoks meeles pidama, et kui alarmsõidukil töötavad alarmseadmed, siis ilmselgelt on alarmsõidukil või juhil kiire jõuda kohale abi vajani. Ja meile panus on teda aidata selles. See tähendab seda, et ole liikluses tähelepanelik, järgi liiklusreegleid, ka isegi siis, kui sul on ees õigus ka tee ületamisele, anna töötavate alarmseadmetega alarmsõidukile teed. Kui sa oled juht, liikled sõidukijuhina teele, siis anna arusaadavalt märku oma manöövritega sellest, et sa annad alarmsõidukile teed, vähendades kiirust, muutes sujuvalt sõidu suunda, manöövritades paremale tee äärde, näidates õigeaegselt suunda. Kõik see tagab selle, et me jõuaksime õigeaegselt abi vajajani ja sina ise oled ka abi andja sellihul, kui sa annad alarmsõidukile teed.